"Man lam ya'rif qadaran ni'am biwujdaniha, arrafaha biwujudi faqdaniha." Lalu kemudian untuk neuji cuba di salah sidroe daripada ureuëng nyang jroh, iya atau tidak, dilakukanlah percubaan nyang ka lheueh na, tapi seakan-akan jawaban jih tetap demikian. "Wa hadza kulluhu muwafiqun li amri Rasul." Ini apa yang akan dilakukan oleh Syekh Rabi' bin Khasym, lagée nyang ka dijadikan lakukan satu uji cuba terhadap droeneuh, ban bandum nyoe adalah sejalan, seimbang, hana tergeser meu pih, lagée nyang ka neuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam dua boh hadis di likot nyang ka lheueh na. "Wa la tariqa lil abdi al-ghafil ila ta'arrufin ni'am al-maujudah ladaihi ablaq min." Kemudian, "Wa la tariqa lil abdil ghafili ila ta'arrufin ni'amil maujudati ladaihi ablaq minhu." Hana saboh teuk jalan bagi geutanyoe manusia nyang dalam posisi geutanyoe lalée. Bandum geutanyoe manusia dalam posisi lalée, hana padit na teurasa sang-sang hana. Leubeh gét ban ka hana saboh teuk jalan bagi manusia nyang dalam posisi balek, dalam posisi ghafil, keulalaian, keupada dapat meungeunal nikmat Allah nyang ka lheueh na, nyang bak geutanyoe leubeh brat daripada peue atra nyang ka lheueh na neupeugét lé Teungku. Meunyoe nan adalah hana saboh teuk jalan nyang leubeh bagaih dan leubeh bagaih troh keupada tujuan, yaitu nikmat Allah nyang ka na bak sajan teuk, nyang salah saboh daripada jalan nyang leubeh bagaih troh, yaitu deungon mensyukuri di ateueh nikmat. Apabila tasyukuri nikmat, maka deungon jalan nyan kheueh leubeh bagaih troh peue atra nyang taharapkan supaya barang nyang ka na nyan bék gadôh. Lalu juga pengertian syukur, kalau kita bicara dalam pengertian nyang ka likot, yaitu syukur itu qaidul lil maujudi dan syukur itu saidul lil mafqudi. Benda nyang ka lheueh na lagée-lagée tidak akan gadôh lé, dan benda nyang golom na akan neubi tambahan lé Tuhan. Kalau demikian, fa idza arifa ni'amallahi ta'ala alaihi, fa idza arafa ni'amallahi ta'ala alaihi, ishtaghala bisyukri 'alaiha min qabli an tuzala 'an, wa la yakunu lahu sabil ilaiha, faqad taqaddama min kalamil muallif rahimahullah ta'ala, "Man lam yashkurin ni'am faqad ta'arrada li zawaliha, wa man syakaraha faqad qayyadaha bi aqaliha." Apabila lagée nyoe penjelasan ka dinyatakan lé Teungku peugét kitab lé geutanyoe, apabila ka tamaklumi pakriban cara supaya nikmat Allah nyang ka neubi teujaga dan bék lé gadôh, yaitu tasyukuri, keutimbang meunyoe ka gadôh pasti talakée balek singoh hana neubalek lé Tuhan. Meunyoe nyoe ka tamaklumi nyang bahwa seluruh nikmat Allah di ateueh manusia itu nyang ka meugadôh dia deungon peue, bisyukri 'alaiha. Kalau demikian, beutamaklumi nyang bahwa nikmat Allah nyang ka neujok di ateueh tanyoe peue atra nyang tacok sikap, ishtaghala bisyukri 'alaiha, pajan tasyukur, pajan tajaga, pajan taboh yum, min qabli an tuzala 'an, sebelum gadôh. Penjelasan nyoe juga terikat dan memang sejalan dengan hadis nyang laén, Teungku, yaitu geuyue jaga limong gohlom troh limong. Jaga teuga gohlom sakét, jaga puléh yue gohlom, jaga pula, peunan peurusak peuteuga yue gohlom leumoh, jaga kira-kira sehat yue gohlom sakét, jaga putéh yue gohlom tuha, dan seterusnya, jaga peue atra nyang ka na yue gohlom cok ulang, Teungku. Bila teujaga deungon syukur ateueh nikmat nyang ka na yue gohlom gadôh, maka fala yakunu lahu sabilun ilaiha, maka hana jalan bagi seseorang, maka hanalah bagi seseorang itu jalan kepadanya menjaga dan menjaga, terkecuali dengan mensyukuri. Wa qad taqaddam, ka lheueh peugah likot sigoe di dalam penjelasan Teungku Pengarang Kitab rahimahullah, peue atra peugét, "Man lam yashkurin ni'ama faqad ta'arrada li zawaliha. Man lam yashkurin ni'ama faqad ta'arrada li zawaliha." Ureuëng nyang hana mensyukuri nikmat, lagée-lagée ka tacok nikmat nyan taneuk beuh. Hana taikuti deungon syukur, nyan lagée-lagée geutanyoe ka mulai tacok taböh, taböh, taböh bacut-bacut. Kemudian, "Wa man syakaraha faqad qayyadaha bi aqaliha." Soe nyang mensyukuri nikmat nyang ka na, lagée-lagée telah mengikat ia akan dia nikmat dengan segala ikatan-ikatannya nikmat. Kalau demikian adalah syukur itu merupakan satu alat untuk menetap dan menjaga ni'am nikmat Allah nyang ka na bék gadôh. Apabila geutanyoe hana talakukan syukri, hana talakukan syukur terhadap Allah, minimal makna syukur, hana tamanfaatkan makna nikmat nyang ka na, hana tamanfaatkan bak teumpat nyang neuridha lé Tuhan, lagée-lagée geutanyoe adalah hana padit neuyum nikmat nyang ka neubi. Apabila hana padit neuyum nikmat nyang ka neubi, lagée-lagée geutanyoe ka ta'arrada li zawaliha, ka taneuk cok, ka taneuk boh dan ka taneuk hilangkan. Tetapi apabila nikmat nyang ka taikot deungon syukri, maka neupeugét lé Teungku dalam penjelasan nyang ka na di likot, yaitu peue atra meunyoe ka taikat, seakan-akan faqad qayyadaha bi'aqaliha. Maka geukheun teuk syukur itu qayyidul lil maujudi, dan syukur nyan itu adalah sayyidul lil mafqudi. Ha, ini penjelasan nyang ka neupeugét lé Teungku sebagai keu geutanyoe hamba dan manusia nyang tamaklumi banmandum teuh hana meusidroe nyang hana nikmat Allah. Apabila ka tamaklumi meusidroe teuh hana nyang nikmat Allah, seumoga nikmat nyoe akan abadi, paling minimal Teungku. Hana kaya, hana carông, hana rayeuk, hana meugah, hana sapeue, tetapi sama dengan dijih paling hana-hana tanyoe mandum, tapi adalah udeb hana derita. Hana derita udeb, artinya dalam alam bebas Teungku. Walaupun tapiôh bak teumpat nyang hana memang gét, tanikmati deungon kon barang nyang leubeh layak, demikian pula tagunakan kon barang nyang leubeh sempurna, tapi dalam posisi adalah hana terhimpit. Sehingga dalam terhimpit nyoe hana, paling minimal tajaga tanyoe sehingga nikmat nyoe neupeuabadi lé Allah Taala singoh, até troh uroe singoh pih udeb di dalam posisi nyang hana terhimpit. Sudah. La tudhishuka waridatun ni'am anil qiyami bihuquqi syukrika, fa inna dzalika mimma yuhattu min wujudi qadrik. La tudhishuka waridatun ni'ami anil qiyami bihuquqi syukrika, fa inna dzalika mimma yuhattu min wujudi qadrika. Kemudian juga kalimat yang lain nika di Teungku, la tudhishuka waridatun ni'am. Kira-kira bék lalée, bék gadôh, bék tapeuhabéh umu, bék taböh-böh lé gata seuluruh barang nyang ka teuka nikmat, anil qiyami bihuquqiha. Bék lalée, bék tuwoe, bék gadôh bila nikmat ka troh, peue atra nyang seharôh jih bék tuwoe, lé geutanyoe peue atra tajaga, harôh tajaga qiyam bihuquqi syukriha. Tajaga yaitu dengan mensyukuri hak nikmat. Artinya, tiep nikmat nyang ka troh na saboh keuwajiban bagi geutanyoe, yaitu menjaga nikmat nyan bisyukri. Meunyoe lalée bak tajaga nikmat nyang ka na, hana tapeuduli nikmat nyang ka na, Allah Taala akan neucok pulang, pakon, seakan-akan barang nyang lôn jok keu droe kheueh hana nilai dan hana yum bak droe kheueh. Apabila hana nilai dan hana yum bak gata, padahai nyang lôn jok nyoe barang nyang na yum, maka apabila nyan bila ka talakukan lagée nyan pakri, neupeugah lé Teungku disinoe, nikmat Allah nyang ka na bék tameugadôh ngon peue laén, tapi tajaga syukur deungon hak syukur. Pakon meunyoe ka tapeugét meunan, fa inna dzalika mimma yuhattu min wujudi qadrik. Fa inna dzalika mimma yuhattu min wujudi qadrika. Meunyoe cit hana tapeunuhi, hana tajaga dan hana tapeulara nikmat deungon tasyukur, maka nyang demikian itu salah satu daripada jalan untuk mengurangi dan untuk adalah menurunkan daripada adalah derajat ukuran gata.